Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro. Hás gorí ar tóta no zane mor. Tuáñra koumore dawot do, tuáñrattú power ki asé de? Ki power asé de tuáñrattú koumore dawot do sai? Tuáñrar boro ókkole tuáñrare raza banai de hítarattú, Arkanor mazé hon torika loiyóre zaibo de, yían de asé tuáñrattú bud besan asé né? Añáráre sezin diya foribó, añáráre de asé nationality diya foribó, añáráre de asé Arkanor mazé eilla fósole diya foribó. Híin híin no. Híin honó halotot mazé híin de asé, híin hotá gaáin ói giyé goi, híinottú só fua niyeler. Hotá híin de asé, ham híin de asé, rasta híinottú ebbare fet baziyóre só fua niyeli giyé goi. Añáráre sezin diya foribó, añáráre Bangla ettú eilla diya foribó, añáráre nationality diya foribó, añárar zaga añáráre diya foribó, añárar fara añáráre diya foribó. Hí hotá híin de asé, fet baziyóre, guñça só fua fura giyé goi, hotá híin de asé, gaáin ói giyé goi. Rasta híba loiyóre tuáñra ar meeting no goró. Híyan baade átiyar fáti honó tuáñrattú asé né? E Lezauddine tará tuillé buli hoór. Lezauddine tará honó tuáñrare honó hátiyar fáti, tátiyar fáti honó tuáñrar torfóttu endilla tulá foribó né náki, tuillúm né náki, asé né náki nái, koumore rasta yíanottú dawot do na. Te sezin diya foribó hoódde yían loiyóre dawot din de, fet baijjé hoór maincótte fet niyeli giyé goi, hotá híin gaáin ói giyé goi. Híin loiyóre boro kúalaile tuáñrare koume kobul háibo né ar? Tuñí nizoré nize sóng gorí hoói aiccó sai. Tuñí de asé sezin dile foriyar kut kasariye, duniyar kut kasariye tuáñre gola dibo, baade duniyar kut kasari zaibo goi, honó uggúa átiyar fáti sára. Tuñí nizoré nize, ó elómdar ókkol, Bangladecór elómdar ókkol, tuñí nizoré nize Allar hañsé córminda óiba, Allar hañsé zuab diya foribó. Tuñí nizoré nize bocóti goríba né hoó sai Arkanor mazé zaiyóre? Tuáñrar Rohingyar torfóttu uggúa hátiyar fáti no tákile, e duniyar kut kasariye de asé, ói tuáñrare bisar gorí di, tuáñrar sezin di, tuáñrar zaga tuáñrare de félai, ói. Toi itará Bormar, Mog Borma, tuáñra ar Rohingyare ar no maijjó, añára bisar gorí di ya. Yara zargói niya, Moulana Saidul Amin sáb tará, onorá itará ar no maijjó. Hé hoiyóre tuáñra nize baze ekke hoó sai, nize baze ekkeral gorí aiyó sai, tuñí Arkanor mazé bocóti goríba né? Rohingyar fóttu uggúa hátiyar fáti sára Arkanor mazé honnúa bocóti goittó zaiba de? 70 bosór ziín goijjé no goríbo de né? Ó Bangladecót mazé boro óiye de ítararé hoóddiya. Tuáñra ar ekkán torika loiyóre tuáñra bút goró. Sezin diya foribó, añáráre eilla diya foribó. Nationality diya foribó. Sezin diya foribó, añára loiyum de. Ín hotá ínottú fet bazi giyé goi, ín gaáin ói giyé goi hotá ín. Híyan baade honó ar ekkán asé né tuáñrattú? Ar uggúa fáti honó eilla asé né, ín koumore dawot do. Tuáñrare sezin diya foribó de, ín loiyóre honó halotot mazé tuáñrare, tuáñrar gá nizoré nize hálak ói zargói de yían. Nizoré nize tuáñra de asé, endilla añára 70 bosór fán añára ekkán akolot no faiyóre, ekkán addob akolot no fai de, rasta yían bái solodde yían buzá zawa. Ki añára 70 bosór fán eilla ekkán, honó ekkán gom ham goríba de eilla addob no fai de hétolla. Ei odo de 70 maincé, 10 zon ze goti more goti hoiyóre sezin diya foribó hoódde. Híyan de honó ettór boro hotá no yá. Sezin diya foribó hoódde yían. Híyan beci kabiliyoti ham no. Ar zonor fot dóron. Hé? Nizor gá nize uggúa estoma asé né honó tuáñrare Lezauddine tará, Lezauddine taráre, tará, tará tuáñrare kissú hoiyé né honó? Honó uggúa fáti sára, fáti loiyóre añárattú eilla gorá foribó. Hé? Lezauddine hoóde añárattú hátiyar fáti laibo, hé no hoór hoóde. Hátiyar fáti no, ítara de boro boro hotá hoiyé, ARSA alikinore de asé hátiyar mar de ítara gulail mar buli hoó. Yá de asé amotto feeling sára taráttu, jet feeling sára honó endilla zai faribó niya? Kiyólla hátiyar party tará ítara de tottór gura gura ham ókkol no goré. Ferang gari loi, jet plane loi, ek kuarot mazé tará de asé, ekku dine Arkan azad goríbar de héndilla ekkán power asé de tolla noni, ARSA alikinore hoóde goi tará hátiyar mari hoóde gula dec loi faribó né, hoóde amottu hátiyar, Leza Uddinottú hátiyar party laibe enikka hoó forer, inde no de hotá ya. Hé? Yíanottú buzá zaile koumore tuáñra ducconi goródde yían. Añáráttu ehón beca beci muckil óiye de hontarálla buliyóre. Decór uzu zai no faridde hontarálla buliyóre. Ek lombórot mazé Bangladecóttu, Bangladecór kemot mazé zetará niki Leza Uddine tará loiyóre sur goríyore, lassa gorí, tará loi hotábattára céc goríyore, Bangladecór kemot uggúa zibá niki party tuillé hóra, fañs zoinna naki ho zoinna, uggúa maiyafua uggúa loiyóre, ítarar mukóttu honóttor mazé edún miting goillé de, ARSA r nam nicán no dóre tará. Ar Bangladecór maincé hoódde ki, ibá hoóde añárar Bangladecóttu añára basíyaré tuillí de. Híyan hoór. Te hédinna Leza Uddinna bídiyo lamai de 22 taríkka híbat mazé íte nizor mukká hoódde Bangladecót mazé iín añára tuillí de. Bangladecót mazé zibá niki party tuillé, Moloi Sodul Amin ne ki zon Amin hoóde íbat mukóttu honódin no fúnilam de. ARSA r babute no uggúa, taráttu uggúa partyr babute hítarar honó solla mosóra nái. Taráttu no uggúa party nái, ar party soledde híbaró de asé honó nam nicán nái. Ítara Bangladecór kemottu hoódde, añára hoóde, dóro añárar kemosólla, añárar Bangladecór kemottu tuillí de. Ítara mazi ókkol, lidar ókkol. Te hédinna Leza Uddinna hoódde ki, añárar hotábattára loiyóre tuillí de taráre. Thungkinna tará, Leza Uddinna tará, Niusulinga tará baade, Daktor Nurusulimma tará, inde furana manúic. Beggún óde banaiya gula. Óde óde cántir zobanat mazé de, 2016r agottú honó uggúa nam nicán no accíl de. Añárar party hoçé, añárar Arkan hoçé. 2016t mazé de asé Arkan báñgi ai baade amotto. 2016t mazé ARSA alikin aiyóre de asé, amotto taráttu fet baijjé. 75 bosór fani, 40 bosór fani ítara de asé, háñca feçir uore dhulor sóre hon hon dec fusár goré, aññí hoóde lidar óiyum, aññí raza óiyum, tui kiyá raza óite hoói gúa guir mazé de asé, 40 bosór duror mazé félai dilo. Félai diyaré de asé zar zar bote tete, zar zar bote tete, beggúa cétel ói giyé goi, Iuróp decót mazé giyé goi, 2016r agottú. Ar motto ARSA alikin uçiyaré de asé, taráttu amotto fet baijjé de kiyólla. ARSA alikin hoóde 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 raza ói zaibo ni, añára de razalla de asé, gúa gui dilam, Nurusulim belare de asé, ar gúa hono Daktor Yunus loiyaré, baade Daktor Yunusor gula de asé, Leza Uddinna tará, Thungkinna tará, baade hítarar lassa baniyaré ba Bangladecór kemot mazé zibá niki party tuillé, ibáye gura koumoré dóngco gorédde no ni. Bangladecór kemot mazé zibá niki añára hoóde, añára Bangladecór, Bangladecóttu basíyaré tuillí de ibá party, añára Arkanolla juddó jahad goríbolla. Te hédinna Leza Uddinna hoóde sádde ibá aññí tuillí de. Añára de asé nila party tuillí, sár mottu aró goijjúm. Hén hoiyóre Leza Uddinna BTV ekká de lamailó. Bangladecór party zibáye zuronot diyé, hítarar moksúd honódin tuáñra fúinno né? Hítarar moksúd ki? Óde óde bafor dinna hoóde, añáráre sézzun diya foribó, añára sézzun sára no zaiyum, Sodul Amin saab hoóde ibá hoóde hár mukottú. Añáráre diya foribó. Diya foribó, tui hottór gobdar manúic óde toré diya foribó hoódde yián, maincóttu diya foribó de. Héndilla héndilla hodún de asé, tará mitinot mazé zari rakí diya, añáráre sesdun diya foribó, añáráre Arkan diya foribó, baade honódin ek hotá nohó de, añára nizor gá nize estom óiyaré tíyai, noóile ARSA re bol diya foribó, noóile ARSA re gom nolager, añáráttu de asé, Lezauddin noti añáráre de asé, lidar banai Bangladecór kemot mazé, noóile uggúa de asé, añáráttu hátiyar fati laibó. Ar nolagile yían de, yíanor babote honódin ítara kessú nohó. Óde óde sesdun diya foribó, duniyattú añáráre sesdun diya foribó, añára nozaiyúm de, añára hámaka loiyúm de, har bafottú mago fán mago de hókin. Tuáñrattú eddur takot táte bóli decóttu neela foitto né. Bangladecót mazé zitara ki raza óiye bóli hoóra, lidar óiye bóli ítara begairot óiye de. Tuáñrare lidar tuillé Lezauddin óiye. Tuáñrar pawar yían agottú koumoré dahái diya foitto no ni. Tuáñrattú ki pawar asé de? Ki pawar loiyóre tuáñra de asé? Héçiyar boro boinno de Bangladecór kemot mazé ki pawar? Yían dahá diya de foitto no, koumor montú, koumoré dahá diya foitto to, pawar yían. Óde óde sesdun loiyaré de asé, pawar yían dahódde, añáráre sesdun diya foribó, baade de asé, añára sesdun sára nozaiyúm, añárar nesiroti añáráre diya foribó, diya foribó hoódde yían tui, hítarattú aró boro de no niya, zattú magor, añárar nesiroti ziyán diya foribó, zattú magor. Hítarattú aró tui boro de, hétolla no né tui magi farodde. Hén buzá no zan né? Toré boro buli manen né duniyaiye? Duniyaiye toré den né? Ar zodi híyan loiyaré zodi tui Arkanor mazé zodi zaiyaré boro kuwalaite zoódde óile hoddúr zai faribí? Hoddúr loti deikkós? Híyan de asé koumoré agottú zana diya no foitto né? Añáráttu endilla ekkán ham asé. Ó añárár koum ókkol, añárár Rohingyar koum, añáráttu ekkán endilla ham asé. Yían de asé tuáñra taitto doónne. Añára yían loiyaré de asé Arkanor mazé zai faijjum de. Noóile añáráttu uggúa endilla fathi asé. Tuáñra fathi ibáre sáat doónne. Koumoré héndilla gorí dawot diya foitto no ni. Fathi sára nizor hátiyar, nizor hátiyar fathi sára honó halotot mazé, Arkanor mazé zai no faribá de yían tui no dekódde óile, tui uggúa dhoóñr gollotor bútore manúic no ni. Bangladecót mazé ya fathi tullí de ítara beggúne dóngco goródde tará. Tará zodi honó ekkán rasta dahá di no faile koumoré, hé? Honó ekkán rasta dahá di no faile koumoré ar tuáñra kiyólla Bangladecór uore tuáñra boro óiyo? Ek lombor mazé hátiyar fathi óile tuáñrattú koumoré dawot diya foitto. Hátiyar fathi foóila cúrut de asé montú diyaré koumoré yíanor mazé dawot diya foitto. Óde óde Lezauddin tará, Thungun tará, Mastor Nur Zulma tará, 40 bosór fán ziín hoór, híin zari rakíyaré hár thaimot mazé mitinor mazé híin hoór. Añáráre sesdun diya foribó hoór, kabiliti gorí hoóiya. Híin corom haya hotá híin. Azi uzi corom haya ókkol híin náki Arkanor mazé fonná foijjé de híin de, foriyar hók háiyaré, endilla asú hasú goríyaré fonná foijjé de híin honó córilottú nozar goi de hétolla no náki endilla betorika rastar mazé azi uzi Allaye hók rastar mazé dahái no der de bála tuáñráre. Arkanor mazé fonná foijjé de híin de asé, beggúnor keéngorí fonná foriyaré, foriyar fun maijjum, híkka gorí diyan gorí fonná foruwa. Arkanor mazé giyé de zomanar mazé zedún maincé fonná foijjé, folanare hoóde fonná foriyaré ki ham loiyé, ukkóre ham loiyé, dosana ham loiyé, baze dhak loiyé, híkka niyot gorí fonná fore de. Honó niyot híkka gorí táki de hétolla náki, sóiyi rastar mazé tuáñrare no loizar de bálla. Sóiyi gán dahá dibolla no loizar de bálla Allaye tuáñrare híkka monot gorá zar. Noóile hátiyar fathi sára honó halotot mazé Arkanor mazé tuñí nize baze hoói no faron né. Hátiyar fathi sára honó ekkán bosóti goríbolla rasta nái de hén ekkán zahat mazé. Aijja koumoré kiliyaré dawot dódde, kiliyaré boro kuwalodde tuáñra, kiliyaré boro tíyaiyó de. Óde óde foriyar bol loiyaré, duniyar kut kañsariye de asé, añáráre sesdun no dibó, kanune zikká hoikká gorá foribó, añáráre nesiroti diya foribó, bana imbe dahá zadde. Híin dahá zadde, dulossoré hon hon decor fusár goré, beggúlone híkka hoódde. Bangladecót ziín niki boro ókkol uiththíya, híinottú dahá diya foittó. Koumoré honó ekká de mocora diya foittó. Noóile decór bútore asé de íbaré sáat do, noóile híbaré sáat nodiyúm, añárar íbaré gom nolager, añárar torfóttu uggúa banaiyé uggúa. Héndilla honó ekká de sáat dibolla koumoré dawot nóde. Toh koumoré itará gura kemp tiyare itará dóngco gorédde buzá nozanné. Honó uggúa hátiyar fati sára zodi itará boro kúaladde óile, toh añárattú zindigi bór endilla hátiyar nadiya hétolla noni, añárattú dec sári ar gura dorbodor ói zagói hátiyar nadiya, zodi tuáñra muúntu nodódde óile, tuáñra koumoré zulúm goródde, tuáñrattú hár uggúa koumottú buzá noforibó, tuáñra koumoré tuáñra zulúm goródde. Bangladecót mazé tuáñra boro ókkol uiththé de itará. Nezauddin 22 tarikor mazé hodin añára tuillí de hoór. Bútore bútore sur gorí sur gorí fati gorí gorí, híin goródde, ki goródde ar. Ek lombor itará dóngco gorédde noni. Bangladecór kemot mazé boro kúaladde. Há? Azi uzi sejjon magódde duniyar kut kasarattu. Córom aiyón sá. Honó ekká de muúntu takot loiyaré de asé koumoré boro kúalodde. Honó ekká de koumoré dawot di nofaillé ekká takot loiyaré. Noóile ekká de nila añárattú zura foribó, noóile ekká de añárattú sáat diya foribó. Begairot ókkol tura. Hátiyar fati sára, hátiyar fati muúntu nodiyaré de asé, sejjon magódde maincóttu. Amerikaye théngol ati sáat dine niya Arkanor mazé. Amerika entú de asé, baár decót loi zargói, entú de asé Arkanot théngol ati to sár. Mog bagi loiyaré biriyaré. Toi Lezauddin netará, Thungi netará Mog bagi loi biri biri hoiyaré, Mog bagi loi mili mili táa foribó hoiyaré, gura zindigi félai dilo. Hédin na hodún de asé házar dui házar manúic nojuwan ókkol loi zaiyaré de asé, gura bútot loi uá uá zogora dilo. Mog bagi loi mili tóiya ókkol. Edún batfari gorí baade de asé, e Rohingyar elómdar buli hoiyaré Bangladecór kemot mazé hoóde añára boro óiyi, añára hoóde añára kemottú uiththí de. Edún batfari goródde tuáñra, tuáñra nizoré nize córom aiyón sá, tuáñra córilor bútore de asé ekláস nadiya tolla. Begairot ókkol, hátiyar fati muúntu diya foittá gottó fole cúrur mazé, hátiyar fati sára Arkanor ham honódin hál noóibo. Foila cúrut hátiyar fati loi tuáñra házir ó. Honó halotot mazé Arkanor ham de asé hál noóibo hátiyar fati sára. Killiyaré de asé Ataullah sábore sáat dibo hoi Allar Kuranor uore hát diyaré, ar motto de asé tar gáte fati banédde. Kintu hoddúr zai faijjé? Aró oinno fati ókkol asé de, ítarar mazi ókkol hó. Oinno fati ókkol, aró sairgwá fañsswá fati ókkol asé, ítarar mazittú de asé. Endilla Háfez Ataullah sáb duniyaré dhikilal gorí, dhikilal gorí, fotó dahái dahái, fotó dahái dahái. PDPr sáte aññí amir, ziyólot mazé uddá, ziyólot mazé dóra háiye dé héçe uddá, aññí komandar. ARSA Alikinor boro komandar aññí, dhikilal gorí, endilla gorí, de asé. Bangladecór mazé edún fati ókkol asé dé hítarar uggwá mazi, amir, amirottú foila cúrut mazé, tuáñr gura koumor safutar laibo de endilla gorí dhikilal goríyaré. Tuáñttú gura koumottú faida tuli, faida tula foribó de yían de asé, tuáñr zehénot mazé asé né? Ó añárar giya fati ókkolor amir ókkol, añárar fati ókkolor, añárar de asé, ARSOr fati asé, Islami Mas fati asé, ARU asé, baade aró bout fati ókkol asé dé. Híinor amir ókkol, tuáñrattú Allaye insaniyot no dene tuáñrare. Tuáñrattú de asé, hesas sán no dene. Tuñí zodi amir óile, tuáñr militari zedún asé, tuáñr militari zedún asé, edúnore de asé, tuáñr átor muçor bútore rakí, tuáñr militari ar uggwá maincóre zulum no gorénne, tuáñr militari de asé ar uggwá insánore zulum gorénne, hone obohoron gorénne, hone kúni gorénne, hone gaza hánne, hone de asé maincóre endilla zulum seton gorénne, tuáñr militari zedún asé, hédúnottú de asé, tuáñttú de asé talac táa no foitto né? Allaye tuáñttú hísab kitab beggún tuáñttú no loibó. Tuáñr militarittú de asé honíkka honó duk fanné, pablik ókkole duk fanné? Ó añárar parti ókkol ar amir ókkol, tuáñr militari gún tuáñr átot mazé rakí faijjó né tuñí? Tuñí de partir mazé kúalor. Tuáñr militarir hísab kitab tuñí Allar hañsé di faribá né? Te tuñí amir kúalor, eri amir kúalaile guñça Ruáingga koumor saport ar tuáñttú faa noforibó. Tuáñttú duniyar muúntu dhíke lal goríyaré, aññí fólana RSO r partir amir. Noóile ARU r, Islami Mahazor amir aññí. Aññí endilla endilla zahat mazé así, aññí de asé Arkan loibolla fólana zahat mazé así, añáttu de asé edún manúic asé, onorá Arkanor bácinda ókkol, añáre de asé tuáñra sáat do, aññí de asé Arkan loibolla juddó jahad gorír, aññí duniyaré dhíke lalor sáate, aññí fotó daháiyaré duniyaré onoráre Ruáingga koumoré guñça dawot didde, héen hoiyére tuáñr militari zedún asé, edún tuáñr átor bútore táka foittó noní. Tuáñr militari zodi areggúa maincóre zulúm séten gorédde óile, híin de asé tuáñttú Allar hañsé zuab diya foribó de yían tuáñttú córilot mazé asé né? Te tuñí zodi parti goillé, tuñí zodi Arkanolla ham goillé, duniyar muúntu dhíke lal goríyaré de asé tuñí hoó na, koumor saport loó na, koumottú militari tuwai loó na tuñí. Koume tuáñre saport gorédde yían tuñí nizoré nize dhíke lal gorí soó na, talac goró na. Tuáñr militari hon maincóre zulúm gorér, yían de asé tuáñttú talac asé né? Ar noóile tuñí honó ekkán zahat mazé zaiyaré, tuáñr militari gún tuñí de asé loiyaré yíanot mazé dola goró. Ó fólana Ruáinggar bácinda báiyain, mottú edún militari asé niya, tuáñra moré aré dawot do. Mui fólana mazir, fólana partir fólana mazi. Hé hoiyaré Háfez Ataullah sáb dol duniyar muúntu dhíke lal gorí aiyó. Héndilla noné parti hoóde iín. Yá, er moto 5 mac baade ítararé telifón gorí dhahaiyó. E fólana bái, dosana bái, tuáñra fólana farattú aiyó. E fólanare de asé kúni goré goi, noóile fólanare de asé bañdí loi aiyó goi. Baade bañdí tañdí loi ai baade ítararé lorai diyó, moto 4-5 mac ítara de asé óre maincóre zulúm séten gorénne. Híin de asé tuáñrattú Allar hañsé zuab diya noforibó. Tuáñr militari ar zonoré zulúm gorédde iínoré. Hé? Tuáñr militari ar uggúa pablikore zulúm gorédde iín de asé, tuáñttú zimma óiyaré, tuáñttú de asé Allar hañsé zuab diya foribó né? Tuáñr militari tuáñr átot mazé, muthot mazé raikkó né tuñí? Héndilla de asé adab akál nai de, hétolla né añárar koume engori fote gaçe moredde, fote gaçe haça hádde. Noóile parti, noóile sáf gorí nosto nabud gorí félai do, zara gorí félo, tuñí ar nasún, Allar hañsé dóra hái de asé ar nasún, jahannamot ke zaitá? Ó fólana partir mazi ni mui, mui fólana partir mazi amir, mui de asé amirittú giyóm ni, fólana partir tuáñra honnúa zimma óiyaré duniyar moddé dhíke lole areggúa aiyó, mui zomor goiya. Hé hoi tuáñra noóile koumoré sáid de félo, koumoré zaha de félo, rasta kúli de félo. Háire asó to Rohingya koum. Enkén goródde yá nize de asé añáráttu zettót mazé uggúa de asé hókumot nái. Ze zentú fari héntu de asé barí kúalaidde. Ze zentú fari héntu de asé dóngco gorídde. Yían ehsas goríyaré nize baze kén ekeral nogoródde yá. Nizor koum nize dóngco ódde yían kén nize baze kén engorí ekeral nogoródde tuáñra yá. Ó elómdar báiyain, elómdar siyasotdar báiyain, nize baze kén tuáñra engorí dhíke lal gorí nohoódde yá, hók hotá kén nohoódde yá. Misá hotá loiyaré honódin héndilla boro kúalai fare né. Betorikale honódin héndilla boro kúalai fare né. Tuáñr manúic tuñí konno rokom rakí faribá né, tuáñrttu takot yían asé né? Tuñí nizoré nize ar zonoré dawot di faribá. ARSA alekin baade héndilla amir, héndilla lidar, añárar Rohingya bútottu tuáñra nodekíba de. Héen hoó tuñí nizoré nize selej di hoi faribá tuñí. Hár uggúa Rohingyaye. Tuñí nize baze sók áçai soó noóile. Allaye hon tokkattú hoddúr durottú anila, Háfez Ataullah sábore aniyaré Aniyóre de asé amir banaiyé de. Arkan híbar, party híbar torfóttu zodi azad noóile, honó halotot mazé tuñí zodi insán óiye de óile, endilla Arkan honódin endilla azad noóibo. Hámaka eddin no eddin ARSA alikónottú azad ówa foribó. Eçé bútore tuáñr córilor mazé ki asé de yían ór Allaye zane. Óde óde zaha yían kúla rakíbo tuáñráre, híanottú tuáñra hálak ói zaiba goi de. Kiyá tuáñr córilor bútore ki asé ki nái yían ór Allaye zane. Zaha yíanor mazé loizaré óde tuáñráre yían ma hálak gorí, óde óde, batel batelot zaha zaibo goi, sóiyi sóiyi zaha mazé zaibo goi. Nizoré nize tuáñra báfi sailé hoói faribá. Añárar koum de asé, hoddúr hákikot faiyé, hoddúr insaniyot faiyé, hoddúr elóm faiyé. Ki añáráttu zaha yín bondó, zaha yín kúla nái. Beci lamba thaim lóti añára de asé hókumotor tole no accílam de, enuggúa manúic milot mazé goru eri diye fán, zar zar mote tete barik. Honó ekká de Allar hókum, nobir torika mozin fañs ottó nomásore kaim gorí ar íbaye híba hoicce óiye lóti. Híbattú nomás dúa foroz óiye de, 12 bosór óiye de hé somot lóti. Foriyar hók no há de uggúa manúic, zena no goré de uggúa manúic, kúnit mazé cámil no ó de uggúa héndilla manúic. Baade de asé maincóre zulúm no goré de héndilla uggúa manúic. E Bangladecór fathi goré de hítara fore tuáñra deikkó né, honikka dahá za né, dekí mane. Kiyólla añáráttu héndilla añára nizor koum thiya hókumotor tole no accílam de hétolla hár ekká de bura ham, hár ekká de bura hamoré de asé, 24 góntar bútore 24 gónta híanoré de asé, bura ham yían tuáñr nozirot mazé aiccé de yíanor mazé, faida hásil gorí faródde héçe bútore de hétolla. Kiyá tuáñr jisimot mazé ziyán aiccé hían de asé, tuñí yían faida hásil gorí farór. Kiyá tuáñrottú hókumot nai de hétolla, tuáñr hottú ziyól nai de hétolla, tuáñrottú areggúa de asé honó hátiyar nai, tuáñr hókum goróya nai. Bura hamot ziyán niki tuáñttú jisimot mazé goillé hían de asé tuñí faida hásil goríyaré, tuñí de asé ziti faijjó. Cóitane ziyán hoiyé hían de asé ziti félaiyó tuñí. Héndilla Allar hókum nobir torika mozin soille de héndilla manúic uggúa fathir manúic táibo né Bangladecór fore. E Lezabuddin tará e thiañ foicá diyaré zedún maincóre de asé dóngco goillé zero point mariyaré de asé nizor mukke dhikilal gorí gorí, dhikilal gorí gorí de asé. Endilla kúni manúic inoré de asé, ene ekká de Allar fak zaha mazé dohól goríbo niya. Háfez Ataullah sábor hontú hontú aniyaré de asé, híbaré de asé, endilla geng baniyaré de asé, tará uggúa fathi tuillé de yían de asé, tuáñrattú lak lak cúkuriya goró goi. Ó Ruáingar guñça Arkan thiya manúic, Háfez Ataullah sáb ibá baade, geng ibá baade, ARSA alekin ibá baade, honó hálotot mazé zindigi bór abadul abad, honó uggúa fathi héndilla zaiyaré, zindigi bór héndilla manúic no faibá tuáñra. Mandor cúkku addi dukku ekká deri óibo de, óde óde ARSA alikinor torfé de asé Arkan azad óibo. Tuáñra yían mani loiyó. Tuáñra nizoré nize, tuáñra demak ola manúic óile, tuáñra insaniyot ola manúic óile, tuáñrattú de asé endilla aáriya tákile, tuáñrattú zodi endilla hók nizor córilor bútore hók ziyán asé, yían de asé nize nize zahíri goró fodde óile, nize baze koumoré dahái de fodde óile, tuñí zodi sóiyi manúic ódde óile, ARSA alikin ibá baade honikka uggúa fathi héndilla uçíbolla manúic muúntu no faibó de. Agor zobanot mazé, Arabot mazé accíl de, bicí hákikot ola manúic accíl, bicí gairot ola manúic accíl. Hítarattú 60 bosór, 70 bosór ói giyé goi yá. Yá Bangladecót mazé manúic endilla fathi goríbo de honó hoói faro né tuáñra? Añára honó attack gorí de no. Ki añárar koum Bangladecót mazé, 78 lóti de asé ítara bosobas goré de Bangladecót mazé, hon torika loi bosobas goré de asé, uggúa hár uggúa maincé tuñí jisimot mazé tuñí aní faribá de héçe bútore. Añárar koum hoó, 78 lóti refugee óiye de koum, eçé morot fuain de asé, ín de asé, torika honnán loi dhoóñr óiye. Honókkede addofor sáte dhoóñre né náki, honókkede hókumotor tola aiyóre addob ekalator sáte de asé tará dhoóñre né náki, bocobac goijjé né náki, náki endilla bilot mazé goru mari diye fán, goru de asé haddán hái aiyér fatta sára, sóole har kéti hái aiyér fatta sára, héndilla gorí dhoóñr óiye né náki? Te aijja héndilla maincé de asé añáráttu hottór ham hásil gorí faijjúm. Hottór ekkán sóiyi hamot mazé manúic zaiyóre ínoré Allaye loi zai dibo. Ki añárárottú uggúa hátiyar no accíl, uggúa hókumot no accíl? Tuáñttú górot mazé uggúa doccúa fua asé dé, híbaré siboiya uggúa manúic no accíl? Bafmar hotá Bangladecót mazé no mane. Fua uggúa dhoóñr óiye mottor, ekkán cúbida faiyé, zehón ekkán hórak hamor cúbida faiyé, noóile uggúa maiyafua faiyé, zena goríbolla, yían rasta kúla accíl. Noóile uggúa areggúa maincóre dhahati goríbolla, rasta kúla accíl, yían de asé gorí aiccé. Iín ekkán hár uggúa ham ekkán de asé, nize baze ehsas goillé, añárar koum iínottú hoddúr hákikot ola manúic faiyúm dé. Nizoré nize ekkán talac goillé dahá za. Hétolla añárar Bangladecóttu endilla fathi ókkol, edún fathi asé hoddé ítarattú manúic no uçédde kiyólla, Háfez Ataullah sáb ódde endilla eklas ola manúic no uçédde, endilla fakka makki manúic nái dé hétolla. Ki añára nize baze dóngco ói giyói goi? Ki añárarottú hókumot nái dé hétolla? Bangladeci óde asé añárar fuaindóre, Bangladecót mazé zedún fuain asé, rifuzir fuain. Honódin endilla addob akálak loiyaré de asé, añáráre bocobac endilla goittó dibo né? Kúla, zikká mone hók bura hamot mazé kúla, fít háiba né, gaza háiba né, zena goríba né, dhahati goríba né, baade zedún obohórom asé, beggún kúlat mazé, en ekkán raijjottú aijja, en ekkán Allar fak zahattú, zindigi bór guná gorí baade yó de asé Allaye zahat goillé, sáf gorí nossó nabud gorí aré de asé jonnotot de félaibo hoddé. En ekkán fak zahat mazé manúic Allaye no fadde no ni? Héndilla eklas ola amir no fadde no ni? Ek lombor amir laibo. Uggúa de asé endilla fathi zuron. Uggúa hátiyar fathi zuron, ek lombor amir laibo, amir. Héndilla amir nái. Dekór no tuáñra. Héndilla manúic dekór né, táite buli Allaye de asé, honókkanor mazé loi zaiyóre taráre, héndilla gáñthi bañdíyaré, hé? Hítarar manúic ar zon, ar uggúa maincóre zulúm no goré fán, hítarar múçor bútore rakí fare fán, héndilla gorí ar de asé, taráttu raká foittó no ni. Kiyá manúic de nái, héndilla mikká manúic nái. Beggún zulúm kúroi giyói de hétolla. Aijja honó, mui honó bála hobor de no óiya. Kiyólla añára uggúa hókumotor tole no accílam de hétolla, honó ekkán torikar bútore no accílam de hétolla, e Bangladecór idú faathittú de asé, uggúa héndilla amir no uçédde. Amir zaiyóre héndilla insaniyot ola manúic, insaniyot ola ekkán ham goríbolla muúntu zaiyóre koumoré dawot no dedde kiyólla. Añára nizor gá nize barik, nizor gá nize aññí barik, tuñí hoddé tuñí barik. Zar zar mote tete barik, zar zar mote tete kabil yían de asé, e rasta kúla asé. Kiyólla añárarottú hókumot nái de hétolla. Bangladecór kemor fore ende hotábattára loiyóre, guzuri tuzuri baade zete kabil goti tei fare, hoó hoóde ítara hoóde mazi bana foribo. Ei ite hoóde kabil manúic. Héndilla no óiya. Eçé añára demokresi decót mazé así de, ekkán somaj decót mazé así de, eçé tuáñra dekó no niya. Haró fua fua hoóde, hon laikkár manúic, hon dokkár manúic, farar de asé, farar singóm ókkole, farar dhaidhór ókkole, hítarattú sain diya foré. Añárar farar mazé, sátola folanar fua fua, íte folana hamor laikkár manúic. Hoiyóre beggúnottú sain di, farar zimmadarattú sain diyaré, hítare sek goríyaré, ítar elóm hoddúr, ítar akolot hoddúr, ítar aádiya hoddúr, beggúne sek gorí, toi hókumotor hamot mazé théli de de. Yá héndilla no, añárar guna Bangladecór kemor fore mitin aiccé niya, ze niki kabiliyoti gorí hotá hoi faijje, ze niki de asé guzuri tuzuri ar de asé Ingilic hotá bec hoi zai zinne, ei íte hoóde lidar. Ei ítare hoóde mana foribo. Ei, ya. Moddor híti de asé, ar zonor hátiyaror tole nái. Tattún ó cóitane ziyán hoó, 24 góntar mazé 24 gónta hítiye moksúd fura gorí faribó de tóile, héçe bútore. Zedún beruddó ham asé, hín de asé óti de estemal gorí faribó. Kiyólla añáráttu hókumot nái de hétolla, ba tole nái de hétolla, honó uggúa de asé, héndilla ain kanunor bútore nái de hétolla. Héçe de asé añára hoóde héndilla goijjúm. Fakká ukkúa borotor ói baade, Bangladecór uore zedún borotor ói baade hoóde de ki, honnánor zade, añáráre sézun diya foribó. Añáráre nesiroti diya foribó, fakká ukkúa. Tuáñr dóil begairot manúic, tuáñr dóil anari manúic, tuáñr dóil anfara anulla manúic, aró duniyat mazé táibo na. Ó héça sudir, ó mare mottú hon, dhor dhor galali goittó mone hon inore. Hátiyar fathi sára ekkán decót mazé razagiri goittó sódde óile, hátiyar fathi sára decólla ham goródde óite óile, endilla anari manúic aró táibo né? Ei, tará yó bóle elómdar kuwala, Bangladecór kemot mazé yá bóle elómdar kuwala ere razagiri goródde, baade toóñcagiri goródde, honó uggúa hátiyar fathi sára. Ei duniyar fittífit mazé deikkó né tuáñra hátiyar sára, uggúa militeri sára de asé, dec sóle hoóde yián, uggúa militeri sára de asé, gura Arkan fa hoóde yián. Duniyar lo kanun mazé tuáñra deikkó né anari manúic. Eila Zabuddine taráttu ín beggún kúni ókkol. Bangladecór mazé zedún fathi ókkol asé, ín beggún kúni ókkol. Honó uggúa sóiyi leidar no uçódde hétolla. Ek lombor mazi muúntu tiya foribó, ek kelas wala mazi. Háfes Ataullah sáfore zindigi baár decóttu aní diyé, honó dak sára manúic iyé Allaye, Allaye basí aní di diyan tuáñra kobul háilo. Eçé añára Arkanor mazé zedún lidar ókkol asé, zedún fonnawala ókkol asé, beggúlun dagiola manúic, beggúlun kúni manúic, beggúlun. Honó ekkán hámaka ekkán ekkán asé dagi. Noóile híba fonná foijjé diya de asé, foriyar uzu diyan diyére fonná foijjé. Noóile de asé zena gurur uzu diyan diyé. Noóile de asé kúnir uzu diyan diyé. Noóile foriyar hók kamalok diyan diyé. Kiyólla añáráttu rasta yián kúla accíl de hétolla. Añárárottú raza no accíl. Hár ekkán beruddó hamot mazé de asé, yián rasta kúla accíl de hétolla, añárar elómdar ókkol endilla betorika rastat mazé ham gorí faredde. Zattú ziyán mone hoó, zettú mane ziyán mone hoó, yián de asé feçai loi fare. Yián de asé gorí fare. Ei duar bar. Há? Aijja Lezabuddin tará aijja 6-7 bosór, 8 bosór fán. Hítarattú aró sale ki neile de hétolla, fet baijjé de hétolla wa. Tarattú no fet baijjé. Uggúa hátiyar fathi zurai no faillé de yá motto hédin na, 22 taríke Lezabuddin na hoóde, hoóde hátiyar fathi laibo. Há? Hátiyar fathi laibo, duniyattú hoóde añára entú safót laibo. Yá ke tottú amottú hátiyar fathi lager. Há? Hátiyar no lage, tuáñrattú jet felile ek kuarot mazé ekku dine Arkan loibar de héttor. Tuáñrattú pawar diya foribó to. Hátiyar mari mari tuáñra no goró no ni. Hátiyar mari di tarare tuáñra dola marer buli hoó. E aró sal hikínore. Añcá bari nur boin. Kúni ókkol tuáñra. Endilla mazi, endilla asé né, tuáñra ekela sola manúic, tuáñrar manúiccún, tuáñra zindigi hátiyar fathi asé buli hoór. Tuáñrar manúiccún, tuáñra konnuruk gorí honó ekkán zahaz zaiyóre, honó ekkán gáñthi loiyóre, tuáñrar maincé oinno mikká zaiyóre honó maincóre burai gorér né, ya zal mara, ei folana farattú, dosana farattú endilla, folana fara, honó din tuáñrattú endilla somot mazé lagile, maincóre zulum goríbolla, folana fara manúic tuáñra tin zon loi aiyó, telifón gorí gorí dhahór. Baade maddima cikká eri de félaiye, ítara hoçé kúni gorér né náki, hoçé zena gorér né náki, tuáñrar manúic ínorá motta aiyóre, hóde ín hóde fathir manúic, folana fathir manúic, añárattú hóde idún asé, hín loiyóre fathi kúalaiyóre koumoré tuáñra dawot do. Nizor hoggúa hókumotor manúic hódiba, hókumotor manúic hódiba, hókumotor tole tákiyóre, uggúa boror tole tákiyóre, hítara ar zonoré zulum no goró bananila, ator muçor bútore táa foribó. Hé, yá ettúnor mazé, zorurotor mazé zettún lage, hóde yá kemot mazé folana tarare mari félo goi. Mari félai baade tuáñra hóde dóo goi, ekká zoó goi. Baade mattim bái baade ar motto dhahaibó telifón gorí gorí. Tuáñrare 50,000 tiya diyum, Bangladecót mazé dilla, folanare dóri loi aiyó goi. Illa Zauddine tarár ham endilla no ni? Hé? Hókumot hoó de íba, hátiyar fathi hoó de íba nizor átor muçor bútore táa foribó. Kiyá hítara ar zonore zulum gorí no fare fán. Honó uggúa de asé hókum sára zulum gorí no fare fán. Honó uggúa boror hókum sára de asé, ar uggúa maincóre de asé, héndilla zulum no goré fán, tarár muçor bútore táa foribó. Yá Bangladecór agagura hoó de beggún hoó de falan, añára beggún fathi ókkol ore. Ze ze torikale, hé torikale zena gorér, ze ze torikale opohoron gorér, baade zulum gorér. Mac di mac baade, bosór baade añára telefón gorí dhahai ar ítarare. Hín niki fathi goródde. Há? Ar manúiccún tui kontrol gorí rakí no faille, honó ekkán hátiyar eggúa gáñthi loiyaré. Tottú zedún manúic tun de asé, zetún mone tun estemal gorí faredde. Héndilla uggúa tuáñrattú mazi asé né? Ekela sola manúic, manúic mazi asé né héndilla? Loi zasé né manúic, dola gossé né eçé? Ódor mazé kuththé raksé né? Héndilla ana ham. Amar yá Bangladec agagura, agagura beggún fathi eçé, beggún hókumotor manúic, ar Rohingyar hoó de giya falana fathi, dosana fathi.